iANC kwiphondo laseMntla Ntshona ayizange yabamba nkomfa sukela kwathi kwagxothwa lowo wayesakuba ngusihlalo weliqela kweliphondo, umnumzana Supra Mahumapilo. Sithetha nje eliqela lizinhlaba zahlukane. Kutshanje ikomiti yethutyana yeANC kweliphondo ithe yabunqumamisa ubulungu benkulu-baphathiswa uNjingalwazi Job Mokgoro namanye amalungu amane endlu yowiso-mthetho. Lekomiti ikwagqibe kwelokuba bagxothwe oosodolophu, osomlomo nababhexeshi kwamasipala abaliqela. Lekomiti yethutyana yeANC ichophele imicimbi yeliphondo igxekwe kabukhali ngesigqebo sayo nangona yona izithethelele yenjenje. For some time we've been trying to resolve these issues of the discipline where the structures of the movement in fact generally have been paralyzed by certain forces that we do not understand all of this. So we've discovered that we operate in a space where there's some kind of a rogue unit that operates in the province, both at the level of government and at the level of our structures of the movement. Amahlakani eANC abongoze isigqeba esiphezulu sikazwelonke seliqela ukuba siqinise inkxaso ngakule komiti yethutyana yePhondo. We expect the Office of the Secretary General to empower and support the IPC. Now, empowerment and support, it's not there in the office, from the office of the SG. We expect the NEC to make commitment and to allow the IPC to do its work without hindrance as they are given the powers in terms of the Constitution. Ukanti umhlalutyi wezopolitiko uthi lemingeni ijamelene neANC kweliphondo yimiphumela yeyantlukwano egqubayo kweliqela nakuzwelonke. The interim structures doesn't function properly. There are infighting going on, but it is clear that the national picture of conflict is playing itself out in the province. Iziphumo zentlanganiso phakathi kwesigqeba esiphezulu sikazwelonke seANC kwakunye nale komiti yethutyana yeANC kweliphondo kulindeleke ukuba zibhengezwe kungekudala.